La cremallera de mi tienda se rasgó como un grito en la noche. Y antes de que pudiera incorporarme, una sombra se cernió sobre mí, oliendo a tierra húmeda y a vino tinto derramado. No grites. Por Dios. Soy Antonio. Murmuró una voz ronca que me heló la sangre. Mientras sus ojos, brillando como las luces de las farolas de Sevilla, me clavaban en el sitio. En ese instante, bajo las estrellas indiferentes del cielo andaluz, supe que mi soledad acababa de romperse para siempre. Y que lo que vendría sería un torbellino de fuego y cenizas. Me llamo Santiago. Y aquella noche de finales de primavera en las afueras de Sevilla, había huido de todo, de la familia que me asfixiaba con sus expectativas de un hijo normal. De un trabajo en la oficina de un banco que me robaba el alma gota a gota. Y de mí mismo. De esa parte oculta que latía con una hambre que no podía nombrar. Acampaba solo en las orillas del Guadalquivir, donde el río serpentea como una vena abierta bajo la luna. Y las colinas de alcornoques susurran secretos a los vientos del sur. Sevilla, con su bullicio de flamenco y procesiones, se sentía un mundo de distancia, yo solo quería el silencio. El crujir de las ramas y el eco de mis propios pensamientos. Pero el destino, ese cabrón caprichoso que los españoles conocemos tan bien, tenía otros planes. Antonio irrumpió en mi tienda como un toro en la plaza de toros. Pero sin la furia de la lidia. Solo con una urgencia desesperada. Era alto, de hombros anchos forjados por el trabajo en los olivares familiares. Y su piel curtida por el sol extremeño brillaba con un sudor que no era solo del calor. Llevaba una camisa blanca desabotonada hasta el pecho, manchada de barro. Y en su mano derecha sostenía una botella de manzanilla casi vacía. ¿Eres tú el que acampa aquí solo? Dios. Pensé que eras un fantasma. Dijo, desplomándose a mi lado sobre el saco de dormir. Su aliento cálido rozando mi cuello. Yo, paralizado, solo pude balbucear, ¿qué coño haces? Sal de aquí. Pero él no se movió, en cambio. Me miró con esos ojos negros, profundos como las cuevas de las Alpujarras. Y soltó una risa amarga que me erizó la piel. No tengo a dónde ir. Santiago. Mi mujer me ha echado. Y el pueblo entero me mira como si fuera el diablo. Déjame quedarme esta noche. Solo esta noche. No sé por qué no lo eché. Tal vez porque en su voz oí el eco de mi propia fractura. Esa grieta que llevo dentro desde que era un crío viendo a los mozos del barrio besarse a hurtadillas en las callejones de Triana. O quizás porque, en el fondo, anhelaba que alguien irrumpiera en mi burbuja de aislamiento. Le cedí la mitad del saco. Y nos quedamos allí, tumbados en la penumbra de la tienda, escuchando el rumor del río y el canto de los grillos. Hablamos poco al principio, el de su granja en las afueras de Sevilla. De cómo el olivo le había dado todo menos libertad, yo de mi vida en la ciudad. De las noches fingiendo sonrisas en bares llenos de mujeres que no me importaban. Pero a medida que la luna trepaba, las palabras se volvieron confidencias. Nunca he estado con un hombre, confesó él de repente. Su mano rozando la mía por accidente o no. Pero lo he soñado. Joder. Lo he soñado desde que era un chaval correteando por los campos. Mi corazón martilleó como un tambor de Semana Santa. Yo sí. Admití. Y en ese sí se abrió la puerta a todo lo que vendría después. Al amanecer, salimos de la tienda y encendimos una hoguera con ramas secas. Antonio preparó café en una lata vieja, fuerte y amargo como el que sirven en las tabernas de la Macarena. Y compartimos pan con tomate frotado de aceite de oliva virgen. Sevilla despertaba a lo lejos, el tañido de las campanas de la catedral.
El aroma a azahar flotando en el aire. Pero nosotros estábamos en nuestro propio mundo. Uno frágil y efímero. Paseamos por la orilla. Descalzos sobre la grava. Y él me contó de su matrimonio, casado por la iglesia con María. Una mujer dulce pero asfixiante. Que había parido 2 hijos y ahora lo acusaba de infidelidades imaginarias. No es eso, murmuró, deteniéndose para mirarme fijamente. Es que la miro y no siento nada. Nada como lo que sentí anoche. Solo tumbados. Sus palabras me golpearon como un vendaval siroco. Me besó entonces. Allí mismo. Con la rudeza de quien ha reprimido demasiado, labios ásperos. Barba raspando mi piel. Manos temblorosas en mi cintura. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Pero Dios. Fue real. Bajo el sol naciente. Nos amamos por primera vez. En la hierba alta. Con el Guadalquivir como testigo mudo. Su cuerpo era tierra fértil. El mío un río desbordado, nos fundimos en un baile primitivo. Sin palabras. Solo jadeos y susurros en andaluz, ¡ay! Mi alma. No pares. Aquellos días se convirtieron en una burbuja de éxtasis robado. Regresamos a Sevilla juntos. Fingiendo ser amigos de acampada. Pero en realidad éramos amantes en las sombras. Exploramos la ciudad como si fuera nuestra, el Alcázar con sus patios de azulejos que reflejaban nuestros secretos. Las callejuelas de Santa Cruz donde nos besábamos a escondidas. Huyendo de las miradas de las nonatas chismosas, y por las noches. Volvíamos a mi apartamento en el barrio de Nervión. Donde el colchón crujía bajo nuestro peso y el vino de Jerez nos soltaba la lengua. Antonio era un torbellino, celoso. Apasionado. Con esa machería andaluza que me atraía y aterrorizaba a partes iguales. Eres mío. Santiago. ¿Solo mío? Gruñía mientras me poseía. Sus dedos marcando mi piel como si quisiera grabar su reclamo. Yo. Perdido en él. Le creía. Pero las grietas ya se insinuaban. Una noche. Mientras dormía. Encontré en su bolsillo una foto arrugada, él. María y los niños en la feria de abril. Sonriendo bajo las luces de farolillos. ¿Por qué no la dejas? Le pregunté al día siguiente. En un café de la Plaza de España. Él apartó la mirada. Revolviendo el azúcar con furia. No es tan fácil. Coño. Mi familia. El pueblo. Si se enteran de esto. Me matan. Literalmente. El primer conflicto estalló como un petardo en la noche de San Juan. Habíamos planeado una escapada a las ruinas de Itálica. Pero en el camino. Su teléfono sonó sin parar. Era su hermano. Gritando sobre deudas en la finca. Sobre cómo María amenazaba con divorcio si no volvía. Antonio colgó. Pálido. Y se giró hacia mí con ojos de animal acorralado. No puedo seguir así. Santiago. ¿Esto? Nosotros. Es un sueño. Pero la realidad me arrastra. Me dolió como una puñalada en las costillas. ¿Un sueño? ¿Y qué soy yo? ¿Entonces? ¿Tu capricho de verano? La discusión escaló en el coche. Con el motor rugiendo por la autovía hacia Sevilla. Él frenó en seco en un arcén polvoriento. Y me empujó contra el asiento. Besándome con violencia. Como si pudiera borrar las palabras con su lengua. Te quiero. Joder. Pero tengo miedo. Hicimos el amor allí. En el asiento trasero. Con el tráfico zumbando a lo lejos. Un acto de desesperación que me dejó marcado.
No solo en el cuerpo, sino en el alma. Regresamos en silencio. Y esa noche, solo en mi cama, lloré por primera vez desde que nos conocimos. Las semanas siguientes fueron un vaivén de pasión y tormento. Antonio desaparecía por días, volviendo con excusas sobre la cosecha de aceitunas o visitas a su madre en el pueblo. Yo, consumido por los celos, empecé a seguirlo. Lo vi en el mercado de la Encarnación. Comprando flores para María, lo oí en una llamada, prometiéndole fidelidad eterna. «Eres un hipócrita», le grité una tarde en mi apartamento, lanzándole la foto que había encontrado. Él se quedó helado. Luego estalló: «Tú no entiendes nada. Soy católico. Coño. Criado en una familia donde el honor es todo. Si salgo del armario, pierdo a mis hijos, mi herencia, mi vida». Sus palabras me enfurecieron. ¿Y yo qué? Soy tu secreto sucio. ¿El que escondes como a un judío en la Inquisición? La pelea culminó con él marchándose, dando un portazo que resonó como un trueno. Pasé noches en vela, bebiendo solo en bares de flamenco donde las guitarras lloraban mis penas, imaginando un mundo sin él. Pero el amor, ese veneno dulce, me traicionaba, lo echaba de menos como se echa de menos el aire. El secreto que lo cambió todo salió a la luz en la peor forma posible. Una mañana de octubre, lluviosa y gris como el luto flamenco, recibí una llamada de un número desconocido. Era el hermano de Antonio. Con voz temblorosa: «Ven al Hospital de la Caridad. Rápido. Ha habido un accidente». Corrí por las calles empedradas de Sevilla, el agua salpicando mis zapatos, el corazón en la garganta. En la habitación esterilizada, Antonio yacía con el brazo en cabestrillo y moretones en la cara. Pero vivo. Su hermano, un tipo fornido con bigote de bandolero, me miró con desprecio. «¿Tú eres el maricón ese? María lo sabe todo». Lo encontró en su teléfono. «Tus mensajes. Fotos». Le dio una paliza. El muy cabrón. El mundo se derrumbó. Antonio, con los ojos hinchados, me suplicó en silencio que me fuera. Pero yo me quedé, sosteniendo su mano mientras el hermano salía furioso. «Lo siento», murmuró él cuando estuvimos solos. Le conté todo anoche, para liberarme. Pero ella llamó a mi familia. Dicen que soy una vergüenza, que mis hijos no merecen un padre como yo. La traición no era suya, sino de la vida misma, el peso de la tradición española. Esa red de hilos invisibles que ata a los hombres a roles que no eligen. Pasamos la noche en esa habitación, hablando en susurros mientras la lluvia azotaba las ventanas. Él confesó su infancia, abusado por un tío en las fiestas del pueblo. Silenciando su deseo por vergüenza, yo le abrí mi pecho, contándole de mi padre, un guardia civil que me había repudiado al encontrar mis diarios. «Somos prisioneros. ¿Antonio?», dije, besando sus nudillos magullados. «Pero podemos romper las cadenas». Él asintió, lágrimas rodando por sus mejillas. Al amanecer, María entró, pálida y rota, con los niños de la mano. La escena fue un drama de ópera, ella gritando acusaciones, él suplicando perdón. Yo de pie como un intruso. «Lárgate, degenerado», me espetó ella. Y en su voz oí el eco de siglos de represión católica. Salí. Pero no antes de que Antonio me susurrara: «Te amo. Espera por mí».
Los días siguientes fueron un infierno de incertidumbre. Sevilla. Mi amada ciudad de pasión y contradicciones. Se volvió un laberinto de sombras. Evitaba el barrio de Triana donde crecí. Con sus patios llenos de geranios rojos que ahora me recordaban sangre derramada, huía de la plaza de toros, donde el eco de los olés me traía memorias de cuerpos en lucha. Me refugié en mi apartamento, rodeado de libros de Lorca, ese mártir gay de Granada, y botellas de fino que no calmaban el vacío. Antonio me enviaba mensajes a escondidas: estoy peleando por nosotros. No te rindas. Pero las dudas me carcomían. ¿Era amor o solo lujuria amplificada por la prohibición? Una noche, ebrio, llamé a un viejo amigo de la universidad, Pablo, un activista LGTB que organizaba marchas en el Pride de Chueca. Ven a una reunión, me dijo. Aquí verás que no estás solo. La reunión en un local cutre de la Alameda de Hércules fue un bálsamo y una herida. Docenas de hombres como yo, jóvenes, maduros, con acentos de toda España, compartían historias, rechazos familiares, palizas en barrios obreros, suicidios silenciados. Uno, un sevillano de Triana como yo, contó cómo su amante lo había traicionado por miedo al que dirán, yéndose con una mujer para salvar las apariencias. Lágrimas colectivas, abrazos fraternos. Y al final, una ronda de copas donde bailamos sevillanas adaptadas, con guiños y roces que sanaban. Pero en el fondo, yo solo pensaba en Antonio. ¿Podría él, con su sangre andaluza tan arraigada en el honor, romper el molde? El reencuentro fue un torbellino. Me citó en el Parque de María Luisa, al atardecer, donde las palmeras susurran como conspiradoras y los pavos reales graznan profecías. Llegó cojeando ligeramente, con una bufanda cubriendo moretones frescos, cortesía de su hermano. Confesó después: he dejado a María. Dijo sin preámbulos, tomándome la mano bajo el toldo de un plátano. Le di la casa, la finca. Solo pido ver a los niños. Pero por Dios, Santiago, por nosotros, lo hago. Mi alivio fue un sol desbordante. Pero la duda persistía: ¿y si reculas? ¿Y si el peso de la familia te arrastra de nuevo? Él me atrajo hacia sí, besándome con esa ferocidad suya que olía a jazmín y a tabaco negro. Nunca. Eres mi salvación. Mi fuego gitano. Paseamos por los senderos de azulejos, planeando un futuro improbable: mudarnos a Madrid. O quizás a Barcelona, lejos de las lenguas viperinas de Sevilla. Hicimos el amor en un rincón oculto del parque, con el riesgo de ser vistos como un afrodisíaco. Nuestros cuerpos entrelazados como las raíces de un olivo centenario. Pero el idilio duró poco. La familia de Antonio no se rendía. Su madre, una viuda devota de la Virgen de la Esperanza Macarena, lo convocó a la casa familiar en el Cerro del Águila. Yo no fui. Pero él volvió demacrado, con el rostro surcado por surcos nuevos. Me han desheredado, contó, derrumbándose en el sofá. Mi hermano dice que soy una plaga, que mancharé el nombre de los abuelos. ¿Y los niños? María no me deja verlos. Alega que soy peligroso. Su voz se quebró. Y por primera vez vi en él no al macho indomable, sino al niño herido. Lo abracé, meciéndolo como a un hermano perdido. Y en esa ternura nacieron promesas: lucharemos juntos. Abogados. Terapia. Lo que sea. Pero en secreto. Empecé a notar cambios: él bebía más,
Fumaba como chimenea. Y sus caricias se volvían posesivas. Casi violentas. No me dejes solo. Murmuraba en la oscuridad. Clavándome las uñas. Yo. Cegado por el amor. Lo atribuía al estrés. El malentendido que lo destrozó todo surgió de la nada. Como un rayo en cielo despejado. Una tarde. Mientras Antonio estaba en una mediación con María. Recibí un paquete anónimo en mi puerta, fotos granuladas de nosotros en el parque. Besándonos, mensajes impresos míos. Explícitos, y una nota en letra temblorosa, si no lo dejas. Le cuento todo a su familia. No destruyas una familia decente. Mi estómago se revolvió. ¿María? ¿El hermano? Pánico ciego me invadió. Sin pensarlo. Llamé a Antonio y le grité, «Es ella. Tu puta mujer está chantajeándome». ¿Por qué no me lo dijiste? Él llegó furioso. Negándolo todo, estás paranoico. Es una trampa. Joder. La discusión escaló a gritos que atrajeron a los vecinos. ¿Me estás mintiendo desde el principio? Le espeté. Lanzándole las fotos. Usas esto para tener lo mejor de ambos mundos, la familia y el pecado. Él palideció. Luego estalló en una risa histérica. Tú eres el que no entiende. Yo lo di todo por ti. Y ahora me acusas como un inquisidor. Salió dando un portazo. Y yo me quedé solo. Con el eco de mis palabras como un veneno. Días de silencio radiofónico. Sevilla se volvió hostil, en el mercado. Oí susurros, en el trabajo. Miradas evasivas. Descubrí después que el paquete era obra del hermano de Antonio. Un homófobo empedernido que había contratado a un detective. Pero el daño estaba hecho. Antonio. Herido en su orgullo macho. Se refugió en la granja. Ignorando mis llamadas. Yo. Consumido por la culpa. Empecé a frecuentar los bares gays del Arenal. Buscando olvido en brazos anónimos. Un marinero de Cádiz. De ojos verdes como el Atlántico. Me llevó a su barco amarrado en el muelle. Y por una noche. Me perdí en su salitre. Pero al amanecer. Solo sentía asco, no era Antonio. Nadie lo sería. El clímax irrumpió en la feria de noviembre. Esa orgía de luces y sevillanas donde Sevilla se desmelena. Antonio me encontró allí. Borracho entre el gentío. Bailando con Pablo. Me arrastró a un callejón oscuro detrás de las casetas. Su aliento a rebujito y rabia. ¿Esto es lo que haces? ¿Follar con el primero que pasa mientras yo sufro? Sus puños se cerraron. Y por un segundo temí lo peor, la violencia latente en todo hombre andaluz herido. Pero en lugar de golpearme, me besó con saña. Mordiendo mis labios hasta saborear sangre. Te odio por hacerme esto. Sollozó contra mi cuello. Te odio por ser mi debilidad. Nos amamos allí. Contra la pared grafiteada. Con la música de fondo como un lamento fúnebre. Fue sexo crudo. Punitivo. Un exorcismo de demonios. Después. Exhaustos. Nos sentamos en el suelo húmedo. Y él confesó, el paquete fue mi hermano. Me lo dijo riendo. El hijo de puta. Pero tú. Tú dudaste de mí. Eso duele más que los golpes. La reconciliación fue frágil como un azulejo agrietado. Volvimos a mi apartamento. Donde el aire olía a humo de incienso y a promesas rotas. Hablamos hasta el alba, de miedos profundos. De cómo el machismo español nos había moldeado como arcilla defectuosa. En mi familia.
Los hombres no lloran. No aman a otros hombres. Dijo él, trazando círculos en mi pecho con el dedo. Pero contigo. Siento que puedo ser entero. Yo le conté de mi propia cárcel, el rechazo de mi padre. Que me había echado de casa a los 18 con un no crías maricones en esta casa. Juramos lealtad. Terapia conjunta. Un futuro lejos de Sevilla si era necesario. Por un tiempo. Funcionó. Cocíamos paella en la cocina diminuta. Con azafrán que teñía todo de oro, paseábamos por el río al atardecer. Mano a mano cuando nadie miraba, y en la cama. Redescubrimos la ternura. Caricias lentas que borraban las cicatrices. Pero los secretos tienen raíces profundas. Y el de Antonio era un roble centenario. Una noche de diciembre. Nevando rarísimo en Andalucía. Encontré un sobre escondido en su chaqueta, cartas de un abogado. Papeles de custodia compartida con María. Solo es formalidad. Mintió él cuando lo confronté. Pero yo olía la falsedad como se huele el azufre antes de la tormenta. ¿Estás negociando volver con ella? ¿Por los niños? ¿Por la finca? Él se defendió con fiereza, no. Solo quiero verlos. Joder. ¿No entiendes que sin ellos soy nada? La pelea fue épica. Platos rotos. Gritos que despertaron al gato del vecino. Eres un cobarde. Le lancé. Prefieres la mentira a la verdad. Él se marchó de nuevo. Esta vez a un hostal cutre en la estación de Santa Justa. Y yo me hundí en un pozo de autocompasión. El punto de no retorno llegó en Navidad. Esa festividad hipócrita de familia y perdón. Antonio reapareció en mi puerta. Con regalos torpemente envueltos, un reloj de bolsillo grabado con «para mi estrella». Y una bufanda tejida por su madre, un gesto de tregua. O de manipulación. Cenamos en silencio. El Belén de porcelana en la mesa mirándonos con ojos santurrones. Después. En la cama. Me entregó un sobre, lee esto. Era una carta para María. Redactada por él, divorcio definitivo. Custodia compartida. Y una confesión de su orientación. La enviaré mañana. Dijo. Vulnerable como un niño. Lágrimas mías. Besos suyos. Y una noche de amor que selló nuestro pacto. Pero al día siguiente. El destino rió de nosotros. Su hermano irrumpió en la comisaría donde trabajaba, yo había cambiado de banco a policía. Buscando orden en el caos. Acusándome de corromper a Antonio. Eres una plaga. Maricón. Mi familia te destruirá. La escena atrajo miradas. Y en ese momento de humillación pública, vi el rostro de mi padre en cada espectador, juicio. Rechazo. Fin. Antonio llegó corriendo. Enfrentando a su hermano con puños cerrados. Basta. Ramón. Soy gay. Y lo amo. Si no lo aceptas, pierdes a tu hermano. El callejón se convirtió en ring, golpes. Sangre en la camisa de Ramón. Sirenas a lo lejos. La policía, mis compañeros, separó la refriega. Y yo me dio. Temblando. Aquella noche. En la comisaría. Mientras llenábamos formularios. Antonio me miró con ojos de acero, esto es el principio del fin. O del comienzo. ¿Elige? Elegí él. Siempre él. Pero el escándalo se extendió como reguero de pólvora. Periódicos locales sensacionalistas titularon, Escándalo familiar en Sevilla, agricultor deja mujer por amante varón. La ciudad. Esa chismosa eterna. Nos devoró. La presión fue asfixiante.
Mi padre me llamó por primera vez en años, hijo. Vuelve a casa. Esto es una aberración. Colgué. Pero el veneno caló. Antonio perdió la finca embargada por deudas emocionales. Vendida por la familia. María. En un arrebato de venganza. Negó visitas a los niños. Alegando inestabilidad moral. Él se derrumbó, días en la cama. Botellas vacías. Murmullos de suicidio que me aterrorizaban. Sin ellos. ¿Qué soy? Gemía. Yo lo cuidaba como a un enfermo. Cocinando gazpacho frío para refrescar su fiebre interna. Leyéndole poemas de Machado para avivar su fuego. Pero el abismo nos llamaba. Una noche. En un arrebato de desesperación. Me gritó, tú me trajiste esto. Antes era feliz en mi mentira. Sus palabras fueron un cuchillo, ¿era yo el villano? ¿El catalizador de su ruina? El clímax final estalló en Reyes Magos. Bajo la lluvia torrencial que anega Sevilla cada invierno. Habíamos planeado huir a Córdoba. Empezar de cero en la mezquita. Pero Ramón, el hermano, nos tendió una emboscada en la estación de tren, con María y los niños como escudos humanos. Mira lo que has hecho. Le espetó a Antonio. Empujando al pequeño hacia él. El niño. De 5 años. Lo miró con ojos asustados. Papá. ¿Por qué no vienes a casa? Antonio se quebró. Arrodillándose en el andén mojado. Sollozando. María. Con voz de mártir. Suplicó, vuelve. Por favor. Podemos olvidar. Y en ese instante. Vi la tentación en sus ojos, la familia. La normalidad. El escape del dolor. Antonio. Murmuré. Pero él se levantó. Me miró una última vez, un adiós cargado de amor y odio. Y se fue con ellos. Arrastrando el equipaje que yo había preparado. Me quedé solo en el andén. La lluvia lavando mis lágrimas. El tren partiendo sin mí. Sevilla. Indiferente. Siguió su curso, cohetes de feria. Campanas de gloria. Corrí a casa. Destrozando fotos. Bebiendo hasta el olvido. Días después. Una carta llegó, perdóname. Santiago. No puedo ser el hombre que mereces. Cuídate. Te amaré siempre. Antonio. El duelo fue un luto flamenco, lento. Rasgado. Con giros inesperados de alegría falsa. Vendí el apartamento. Renuncié al trabajo, demasiadas miradas de compasión. Y me mudé a un piso compartido en el centro. Con vistas a la Giralda que ahora me parecía un dedo acusador. Los amigos de la reunión LGTB me sostuvieron, Pablo me llevó a terapia. Donde desentrañé capas de auto-odio heredado de generaciones de silencio español. No eres el culpable. Me repetía la psicóloga. Una mujer de Jaén con voz de oliva madura. El amor no destruye, la represión sí. Escribí cartas a Antonio que nunca envié. Quemándolas en el Guadalquivir como ofrendas a los dioses paganos de Andalucía. Sevilla. Traicionera y generosa. Me devolvió la vida a retazos. Encontré trabajo en una librería de la calle Sierpes. Rodeado de volúmenes que hablaban de amores prohibidos, bodas de sangre de Lorca. El corazón helado de Almudena Grandes. Conocí a Javier. Un pintor catalán de paso. Con manos manchadas de óleo y una risa que curaba. No fue amor a primera vista. Sino una brisa suave después de la tormenta. Compartimos cenas de espinacas con garbanzos. Paseos por el Alcázar donde él dibujaba mi retrato, tus ojos son como el Guadalquivir al atardecer.
Y noches de conversaciones sobre arte y libertad. Con él. No había secretos ni machismos, solo dos almas rotas tejiendo algo nuevo. Pero Antonio no se borraba. Meses después. En primavera, cuando los naranjos explotan en blanco y oro. Lo vi en la Plaza de España. Estaba solo. Fumando un cigarro. Con el peso del mundo en los hombros. Nuestras miradas chocaron como espadas en duelo. Santiago. Murmuró. Acercándose. Hablamos bajo los puentes de cerámica. Con barcas de remo pasando como fantasmas. Me contó todo, el divorcio final. Amargo y litigioso, la custodia ganada a pulso. Con visitas supervisadas, la familia fracturada. Su madre rezando novenas por su conversión. Fui un cobarde. Admitió. Voz ronca. Pero el tiempo me ha enseñado, sin ti. Soy un olivo seco. Lágrimas suyas. Las mías contenidas. He cambiado. ¿Juro? Terapia. Grupos de apoyo. Quiero intentarlo de nuevo. Si me das una oportunidad. El dilema me desgarró, perdonar la traición. ¿O proteger el frágil jardín que había plantado con Javier? Pasé noches en vela. Caminando por las murallas del río. Escuchando el fado de los vientos. Al final. Elegí la humanidad sobre el rencor, esa virtud española de la segunda oportunidad. Forjada en reconquistas y exilios. Me reuní con Javier primero, te quiero. Pero él es mi historia inconclusa. Javier. Noble como un caballero de Cervantes. Me besó la frente, ve. Santiago. El amor no se posee, se libera. Luego. Cité a Antonio en nuestro sitio original, la orilla del Guadalquivir. Donde todo empezó. Llegó al atardecer. Con una manta y una botella de manzanilla. Nos sentamos. El río murmurando absoluciones. No prometo perfección. Dijo. Tomando mi mano. Solo que lo intentaré cada día. Lo besé. Suave al principio. Luego con el hambre acumulada. Bajo las estrellas de España, esas mismas que nos unieron y separaron. Hicimos el amor en la hierba. No con urgencia. Sino con reverencia, cuerpos conocidos. Almas renovadas. No fue el fin del drama, las familias aún gruñían. La sociedad susurraba. Pero en ese abrazo. Hallamos redención. Hoy. Un año después. Vivimos en un cortijo rehabilitado en las afueras de Sevilla. Con los niños de Antonio visitándonos los fines de semana a María. Sorprendentemente. Ha encontrado paz en su soltería. Mi padre. En un milagro de tiempo. Me envió una carta, hijo. El orgullo es un veneno. Te quiero. Y Antonio. Mi Antonio. Me mira cada mañana con ojos de gratitud, gracias por no rendirte. La vida no es un cuento de hadas, es un flamenco eterno. Con giros dolorosos y palmas de alegría. Bajo las estrellas de España. Hemos cambiado todo, no solo nosotros. Sino el mundo que nos rodea. Gota a gota. Beso a beso.